Abafundi base-Fankula Primary School kwilokishi yaseMlungisi eKomani baxhamle kunikezelo lweempahla zesikolo njengenxalenye yeenkqubo zokubhiyozela inyanga kaTata uNelson Mandela. Eli phulo belikhokhelwe yi-ANC Parliamentary Caucus ngentsebenziswano neSebe leMfundo esiSiseko kwakunye namanye amaqabane oluntu. Omnye wabaququzeleli bale nkqubo nowayesakuba ngumfundi kwesi sikolo, uMzimasi Hala, uthe injongo kukubuyisela eluntwini ngokuxhasa abafundi abasuka kwiintsapho ezingathathi ntweni ngelixa kuhlonitshwa ilifa likatata uNelson Mandela. Ndava ndachukumiseka xa omnye umama endixelele ngesi sikolo unomntana ofunda apha ekunzima ukuba aze esikolweni kuba akanayunifomu. Kwathi ke basisebenza ne-stakeholders ezininzi like u-AMS, waya close to AMS. Ndachaza ngemeko yalapha eFankula. AMS agreed uba azasincedisa. But bengesiso isikolo kuphela, kukho amagqala enkululeko ahlala phaa kwaZindizi phezulu. Nawo ndabacelela uba mawafumane ii-food parcels. So ngomgqibelo besuka kuyi-25 siye sadibanisha phaa no-AMS kula magqala ahlala phayana, sanikeza abantu abayi-43 ii-food parcels. Remember, military veterans eziphayana former MK, former APLA, former Azanla, former SATF, former CDF and former TDF. So bonke bafumene boyi-43. Yes, inani soze liphelele, uThixo ngumncedi sawuphinde sogqibezela abanye bangakhange bafumane. Le ayizuphelela apha le program. Remember, sivala inyanga kaTata uNelson Mandela. You recall Tata Mandela once said that akafuni xa kucelebratewa i-birthday yakhe uthenga ikeyiki 18 kaJulayi mayibe 365 days. Yonke imihla wonke unyaka mayibe iMandela Day ukuphucula iimfuno zabantu. Aba bantwana bachongiweyo apho bafumana bayi-150 sihleli phantsi nesikolo ne-SGB sathi sichazeleni nani bazi ngcono kunanti bangabaphi abantwana abahlelelekileyo kuba sayazi uba mna ndinganayo uniform wena ungabi nayo, kodwa i-SGB notitshala ngabo abasichongele abantwana abahlelelekileyo. Yiyo loo silapha ke namhlanje sizawubanikeza bona abantwana abahlelelekileyo ezihlangu, uniform, sanitary towels, i-roll-ons, i-waslap, kanjalo kanjalo. Omnye wabazali babafundi abafumene iimpahla zesikolo uvakalise umbulelo esithi olu ncedo lufike ngexesha elifanelekileyo ngakumbi kuba engumzali ongatshatanga. Uthe luza kunciphisa umthwalo wokuthengela abantwana iimpahla zesikolo waze wabulela bonke abenze le nkqubo yenzeka. Igama lam ndinguZiyanda Mangena, ndihlala eNkwankca Sparta Camp eQueenstown. Yandothusa into yoba ndikhe abantwana bam bazofumana iyunifomu, and ke kwindlela esiphila ngayo enzima uncedisile kakhulu urhulumente shem. Uncedisile le campaign yenzekileyo kwiinto ezininzi esigqitha kuzo singabazali, asiphili ngendlela efanayo, and ndinovuyo kakhulu ngendaba yokuba abantwana befumana iyunifomu. Imncedisile kakhulu as a single parent. Ndiyavuya, ndinovuyo kakhulu. Abantwana baziva njani bona? Yho, bonwabe kakhulu, endingase bona le moment ingapheli kubo ayijabulele kakhulu. Ndiyavuya uncedisana nathi kwenu, nisincede kakhulu, siyabulela futhi. Umnumzana Ndodomzi Mvambo wase-AMSCO uthe kube luvuyo ukuthatha inxaxheba kweli phulo. Uthe ngaphandle kokunikezela ngeempahla zesikolo baye bachitha ixesha benxibelelana nabafundi, bedlala nabo kwaye besakha ubudlelwane obuhle. Uqhube wathi umbutho uza kuqhubeka nokuxhasa abantwana nokuphumeza iinkqubo ezijolise kuphuhliso loluntu kwixesha elizayo. Some deliberation about a dialogue about youth development
a relationship, because we realize abantu abadala got a wealth of knowledge. So we thought let's create an opportunity for that knowledge transfer to young kids. It was also exciting because we asked very difficult questions, but that's what we're looking for. So we think our leaders are those young kids. We want to see, maybe from this environment that we have made, even if it will be the best president of this nation. So that's why we thought interacting with kids is the best thing ever. So that's what we do. It's not our core business, but it's part of what we do in order to become a good organization that supports citizens of the country. Well, they give us a proposal. So we evaluated their proposal. We have got a committee that looks into the proposal itself and see whether it's going to give us any value for money. But also we can see whether we can make a huge impact. So we read their proposals, discuss them in a committee. Then we do our own verification to find out are they a credible entity, do they meet certain requirements that they should meet, are they going to be able to account for the money we spend. So our CSI committee evaluated that there are a lot of other elements and criteria which made them pass at this moment, especially with the fact that we need to celebrate the Mandela Month. Acting principal wase-Fancola Primary School apha eMlungisi. NdinguNkosazana Nqase. Besinenyweba yokufikelwa the Honorable Mr. Hala ezonikezela i-uniform ebantwaneni ehamba nedona yakhe uAmsco kunye the Honorable uTatu Ntsele naye ezonikezela ngeyakhe donation. Lusuku olubaluleke kakhulu kwekuthi apha eFancola olusuku lanamhlanje, because iFancola isuka kwiinzima ezininzi. Sike apha ekuqaleni konyaka savala isikolo, asikwazanga uvula kwesikolo la veki yonke, abazali bekhalazela ii-toilets, abantwana bavula, kwavulwa nge-19, and loo nto leyo yenzeke ukuba siluze abantwana, silahlekelwe ngabantwana irol, abazali babathathe abantwana babase kwezinye isikolo. Ndingekangeni nasenomxholweni ke ndiyabacela abazali bebethathe abantwana eFancola bababuyise, siyaqhuba kuyasetyenzwa eFancola. Leya namhlanje ke ngoku kuzodonethwa i-uniform ebantwaneni. Sinabantwana abaninzi abahlelelekileyo eFancola because abazali bethu most yabo abaphangeli, abazali bethu baxhomekeke kwi-grant. So loo nto isenze kube nzima ugcina i-cleanliness inantsikeni esikolweni, and sinalanto ba i-uniform yi-source ye-discipline. Once umntana anxibe i-uniform soze ingabikho i-discipline, and it's a sense of pride. Laa mntana akahleleleki, akabonakali uba usuka kwikhaya elinjani. So le nto izise uTata uHala noAmsco noMr Ntsele izokwenza utshintsho olukhulu ebantwaneni, izobuyisela back i-dignity yabantwana abangathathi into. Siseninzi i-challenge esijongene nazo eFancola kakhulu. Challenge yokuqala kuyaqhekezwa kakhulu eFancola. Nangoku sinoloyiko uba ii-uniform ezishiyekileyo uba asizukwazi uzigcina esikolweni because kuyaqhekezwa. Kusandawubanjwa umfana oqhawule upipe we-alarm because ezaa toilet zintsha besenziwa kulo nyaka, but seziqhekezwe kaninzi, wathatha amathopi nee-seats kwakulo nyaka kwangabazali, ngabahlali apha eMlungisi. Sanyanzeleka sisikolo sizi-army ezaa toilet, singenamali sinjalo. We spent 13,700 for la material baku-install laa nto le abazali bayizisikayo namhlanje abazali. So yenye into esijongene nayo i-theft, esicela i-community isigade isikolo saseFancola. Sinayo ingxaki neyefurniture ininzi, asinayo ifurniture eFancola. So ndiyacela njengo-acting principal waseFancola, ndicela i-community ibe ngamapolisa aseFancola, igade iFancola. Even nale uniform ifunyenwe ngabantwana namhlanje, cela i-community ibe yiyo egadayo ba abantwana bayayinxiba i-uniform yabo ayithengiswa. Sibulela kakhulu ku-the Honorable Mr. Hala noAmsco kunye noTata Ntsele ngoba naye udonethile 40 pairs of isihlangu kunye nobhaka. Sibulela kakhulu. Eli phulo libonakalise umoya kaNelson Mandela wokunceda uluntu nokwenza igalelo ekuphuculeni ubomi babanye.